Kidam tangani pen Diphu Active Reporters tum pen pinang ana dimalong cyclem pon boma songsi Diphu Govt Boys field mate pathu Aklam long kiter ki air thek pondong si Diphu Active Reporters tum chingki chingwai ponsi sai ki klem padupon si Diphu Active Reporters tum pen pinang an raratum aphan kidu kisung kisokion e tovar langmi kavelam pendang long birta ki pache thang sai klem pondo laso penajok Diphu Active Reporters tum stami nonalom uvi kimiatum kecho thap ki jun thap tum aphan stami anning ki parung ponji pura Diphu Active Reporters cricket team pupen ki pathu anathu kangthur ponji pupen pinang an adim cricket ki pathu ki bipon along tami Diphu Active Reporters cricket team pen stami ki pathu padodunlo Lapen halapu Diphu Govt Boys field mate pathu Aklam along stami keter ke air horabong ki war thip theklong si Diphu Active Reporters tum pen chingki chingwai ponsi ki pangthir asai kedeng paduponlo Sai ki klem mahu Diphu Active Reporters tum aphan ning ki me pen ki chu ki junason Iris Teron P GNM klem bang phi pen stami kirap pajirpon Lapen Diphu Active Reporters tum pen stami lapuson ki pangthir asai deng pon bom lang pusi Stefan Teron lapen bapuram senalatum kaningji padupon Active Reporter lo ni tum chingrum si peda bada por phai khora chi tim pen ni tum pang cheng pon lo si non an ke ni tum por phai cap an dopo na sila song bong ni tum ki claim ke dam ka do ko we media claim rap mate pherang ke claim rap peda jirpo tum pen kachira pase to theklong pen pon ning rong lo lapen ke ni tum ka do ka we la ke claim ke dam pichun long pamelo lapen sap so ke claim ji dola lapen ke ni tuma moto gala lo be clean be healthy pini chola pukali ni tum ke pangthir ponji la ke pinap pen semi ni tum pangthir pon bom ji lapen along ka prek kami ni tum labang sosai deng pon bom ji nili tum herang ke claim madu ami chini lo nili tum ke pachit hang shot ti stami nono bang ke nili tum bang ke pachit hang shot la pukali nili tum hang pen masi action mate akam nili tum kado ka be karbing long rada phan teklang poning tu asini tum pini pen pangcheng pon lo pini Diphu Active Reporter pen patir pi ponsi ladak Diphu Govt Boys pathu Aklam along keter theklong pen herangke abitung atum Diphu Active Reporter abitung atum chepang room si labangso kapangthir asai deng ponlo lapen pini non an 3-4 ghonta deng det pen aphi nilitum kachelang ke lang mesen asom si chetheklong lo lasi ladak Diphu Govt Boys pathu Aklam along badu lenangju pusitame kiju ya bangke thangthe boyphit sitame kangri kangkang lapen hor kijun abong ke warabang ke warwe deji pusi nilitum Active Reporter hin penchuning rilo lapen kapater te deji lapen hormu chief punoi lapen langabong punoi akhali ihin aside warwe ji pansi nilitum chuning ri iklo News report Karbing Long Life